Pam n nabi ka kɔŋdi laɣiri dari. Ka jaŋ bi premier tikiti maa ŋɔ. A zɔŋ bia bee? Ka bɔ dali n-nyɛ li? 19th July, asiri ŋɔ m-bala. Chaɣ deei li, chaɣ deei li. O zuɣu man chihirila premier maa ni kpe. Wundaba. Achu! Tɔri saɣiya Yi tɛrilana, dimiya sɔɣi yi bi nya tickets pɛn zaa. Ti bi nya tickets. Kai! M pun na yɛli ma yi bɔri ni yi lu kuma la sharp maa. Yi bi yihi ti ma n yɛn nya fitina shɛli kpe ŋɔ Naawuni di mi mali kpee. O zabili ka yi sabiri maa. Zaŋ bia premier maa ticket din ka o gbubi maa. Din ka o fa ti sa maa. N nya zɔŋ bia asibiri dali ŋɔ m-bala boo? Asibiri ka noo nyɛ. Good. N falim ma. Ni falim la bɔ? N yuli. A ti bi mi a yuli. Jɛrigu bi yɔra. N yuli. Jɛrigu bi yɔra. Good. N falim ma. Bee n yɔri zuɣu. Mi mi a babu daani boo? O chamiya nimaani ti ʒi kpalansi n-nyɛ laɣiri da tikiti maa. Yi wumya bɔ? Yi wumya? Good. Ee, jɛrigu bi yɔra. A mi baanjiri duu? Baanjira, m mi baanjira. To cham ti guli baanjira. M man cham ti guli baanjira. Premier maa liiga m-bɔŋɔ, a bɛ nya li, a bɛ nya li. Nyini, zaŋya liiga maa na. O naanzu n-ti zaŋ o mi pikɔra ti mi ti pi ni ka a ti deei liiga maa. Yi wumya? Good. Hey! Di ku tooi niŋ ka n yɛn be n nyɛvili ni ka di niŋ ŋɔ maa ka di niŋ. Nimmohi Production gahiri nuu booni sokam. Naawuni daa paai ti silimiin goli July biɛɣu pinaawei dali piikona dundɔŋ titali la ni, ni ti daa kana yuli sinii din gahim ka daa lahi kpe shikuru bɔhim Dagbanli dini n-nyɛ Zɔŋ Bia. 30 Ghana Cedis ka a daa yɛn yo. 30 Ghana Cedis n-nyɛ di tiɣiti. A daa nyɛli piikona dundɔŋ maa ni bee ka a boli 059 25 36 022 n-daŋ deegi a dini. Dabisili maa nyɛla silimiin goli July biɛɣu pinaawei dali, Piikona Gardens, for 30 Ghana cedis. Bɛ yɛliya ni saɣa n-nyɛ doo, di zuɣu bua yi wuhira o nyina, nyin baŋmi ni o saɣa dimbu. A mi mini nir yi chani zimsim ni ka o varisira, o wuhirami ni o di nya binshɛɣu o naan gbaaga. Zɔŋ bia.